Hola, ¿qué tal? Me he venido a pasear a mi perro a la montaña y me he traído conmigo una bolita de barro. Ya sé que parece un poco extraño, pero tengo una idea en mente hace mucho tiempo y quería probar hoy a ver qué tal me salía. A ver, luego os muestro.